Tere päevast! Mina olen Allar Veilma, Loo keskkooli matemaatika õpetaja ja tänases videotunnis me vaatame siis, kuidas lahendada võrratusi ning lahendame ka läbi siis mõned riigieksami ülesanded. Kõigepealt alustame ka sellega, et vaatame üle võrratuse omadused. Tuletame need meelde. Kõigepealt. Võrratuse pooli võib vahetada, aga sel juhul vahetub ka võrratuse märk. Nii et näete, kui A on B-st suurem, siis järelikult B on A-st väiksem ja vastupidi. Nii et võrratuse poolte vahetamisel tuleb võrratuse märk siis ära muuta. Te mäletate, et võrrandite lahendamisel me kasutame analoogilist omadust. Võrduse pooli võib vahetada, aga seal on siis võrdusmärk ja loomulikult mitte midagi siis ei muutu. Nüüd teine omadus. Mõlemale võrratuse poolele võib juurde liita või siis nendest ära lahutada ühe sama arvu. Ja sellist omadust me küll väga tihti ei kasuta, aga ta on täiesti olemas. Ehk siis, kui A on B-st suurem, siis me võime liita ühe sama arvu. Mitte midagi ei juhtu, võrratus jääb kehtima. Ja kui lahutame ühe sama arvu, siis täpselt samamoodi mitte midagi ei juhtu ja ikka võrratus jääb kehtima. Nüüd kolmas ja võib-olla isegi et kõige olulisem omadus, et võrratuse pooli võib korrutada või jagada ühe ja sama nullist erineva arvuga. Vaat tähtis on see, et nullist erineva arvuga. Ja jätame meelde, et negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel me peame muutma võrratuse märgi vastupidiseks. Kui me seda ei tee, siis on väga halvasti, sest siis me ei saa õigeid lahendeid kätte. Ja hakkame siis vaatama, näete, kui A on B-st suurem ja ma korrutan selle võrratuse mõlemad pooled mingi positiivse arvuga, siis võrratuse märk jääb samaks. Kui ma korrutan aga negatiivse arvuga, siis läheb võrratuse märk vastupidiseks võrreldes sellega, mis siis oli. Ja kui oleks olnud, et A on väiksem kui B, siis pärast korrutamist tuleb A korda K on suurem kui. Nii et jälle siis võrratuse märk muutub vastupidiseks. Nii et need kolm omadust on siis meil olulised, aga ütleme niimoodi, et võrratuse niimoodi reaalsel lahendamisel me pigem kasutame esimest omadust ja kolmandat. Et seda teist me tavaliselt ei kasuta, kuigi tegelikult ju võime. Aga hakkame vaatama siis nüüd konkreetseid ülesandeid. Aastast 2016 näete selline võrratuse lahendamise ülesanne. Vasakul pool on kahe murru vahe ja paremal pool on x liita ja siis üks murd. Pange see võrratus kirja ja proovige ta ise ära lahendada. Nii et video see praegu hetkel seisab, te saate loomulikult te saate ise pausi peale panna. Ja kui te ära lahendate, no siis me saame tulemusi võrrelda. Et kui tulemused langevad ühte, ehk siis teie vastus on sama, mis mul, siis tõenäoliselt on teil õigus. Ja kui teie vastus on teissugune, vaat siis on juba natukene keerulisem lugu, sest võib-olla siis on teie vastus vale ja mul õige, aga võib-olla on teil õige ja mul vale, aga on ka kolmas võimalus, et teil on vale ja mul on vale, nii et vaadake, kui huvitavaks lugu läheb. Aga nüüd püüame siis teha nii, et teeme õigesti, jah? Kõigepealt, mida me peaks tegema? No, kõige rohkem segab meid ju siin, mis asi? Meid segavad need murrud. 4, 3 ja 6. Ja nendest tuleb ilmselt kuidagi mõistlikul viisil lahti saada. Aga just see kolmas omadus. Võrduse ja võrratuse pooli, no siin praegu räägime võrratuse, siis järelikult võrratuse pooli, võib korrutada ühe ja sama nullist erineva arvuga. Ja selleks arvuks sobib meil juba hästi arv 12, sellepärast, et 12 jagub 4-ga, 3-ga ja 6-ga. Nii et hakkame siis vaatama. Näete, korrutame 12-ga. Ja nüüd ma selle 12
kirjutan, näete, siia murrulugejasse, siia murrulugejasse. X-i korrutan muidugi 12-ga, seda ei tohi ära unustada. Ja näete ka siin, panen murrulugejasse 12. 12 taandan 4-ga, tuleb 3. 12 3-ga tuleb 4. Siin ei juhtu midagi, sest noh, siin me juba korrutasime ära. 12 jagatud 6-ga 2. Nii. Nüüd võib-olla mõni tähelepanelik vaataja siin ütleb, et kuulge, mis toimub, et alguses on selline võrratuse märk ja siis nüüd on selline. Mitte midagi ei juhtunud, lihtsalt trükitehniline probleem, et ülesandes oli selline võrratuse märk, aga tihti peale ka uuemates raamatutes kasutatakse siis näete sellist märki. Nii et ikka võrratuse märk. Avame sulud. Ja palun vaadake nüüd, kas sulud on õigesti avatud. 3x-i, lahutada 9, lahutada 4x-i, lahutada 8, 12x-i, 2x-i ja lahutada 2. No tundub, et kõik on õige. Nüüd viime kõik x-id vasakule poole. 3x-i ja 4x-i jäävad paigale. Siin on miinusmärk ees ja täpselt nii jääbki. Need kaks x-iga liiget me toome üle. Miinus 12x-i ja miinus 2x-i. Võrratuse märk endiselt ei muutu. Arvud. Miinus 2 jääb paigale. Miinus 9 ja miinus 8 me toome üle. Märgid muutuvad. Arvu üle viimisel teisele poole märk muutub vastupidiseks. Loeme kokku. 3-st 4 ära võtta, miinus 1, miinus 12, tuleb juba miinus 13 ja veel 2 maha, miinus 15 x-i. Siin on 17, 9 ja 8 kokku, võtame 2 ära ja 15. Mõlemad pooled jagame x-ees olev arvuga, ehk siis näete miinus 15-ga ja nüüd pange tähele, võrratuse märk muutub vastupidiseks. Nii et meie vastus on siis järelikult x on suurem võrdne miinus ühest. Ja sellega oleme selle võrratuse lahendamise lõpetanud. Võtame järgmise ülesande. Riigieksam aastast 2017. Lahendage võrratus. Nii, vaadake. Mis liiki võrratus siin tekib? Kui me siin avame sulud, siis tuleb meil ju x ruudus. Liita x on vähem kui 4 plus 4x. Järelikult me oleme saanud ruutvõrratuse. Näete, avasime sulud, toome kõik liikmed ühele poole ja korrastame. Ruutvõrratus. Tuletan meelde. Ruutvõrratuse lahendamisel me lahendame nüüd kõigepealt ruutvõrrandi. X-i ruut miinus 3x-i miinus 4 võrdub 0-iga. Lahendame selle võrrandi. Seda võrrandi lahendamise käiku ma siia tõesti kirja ei pannud. Nii et kes tahab nüüd üle kontrollida või siis tahab ise lahendada, siis loomulikult jälle video pausi peale. Selle pausi oleks võinud ka varem juba teha. Siis vahetult pärast seda, kui see üles on ekraanil ilmus, aga pole ka nüüd hilja. Et siis võite ise rahulikult edasi lahendada. Lahendate ära, vaatate, mis juhtub. Nüüd, lahendid on olemas, teeme nüüd abijoonise. Näete, miinus 1 ja 4, need arvud ma märkisin siia arvteljele. Parapool avaneb üles poole. Et me võime ju vaadata nagu ruutfunktsiooni graafikud, näete, et ongi tegemist ruutfunktsiooni graafikuga. Ja meie otsime negatiivsust. Negatiivsus on seal, kus on parapool x teljest allpool, sest seal on y väärtused ju negatiivsed. Nii, ja meie otsitav piirkond hakkab pihta miinus ühest, näete, ja kui ma võtan need punktid siit, eks ole selle parapooli pealt, aga meie otsime ainult x-i väärtusi muidugi. Nii, et siis me liigume mööda x telge.
Meile sobivad arvud jäävad arvude miinus 1 ja 4 vahele. Ja need otsmised arvud miinus 1 ja 4 lahendite hulka ise ei kuulu. Et järelikult siis meie vastus on näete selline, et lahendi hulk on vahemik miinus 1 kuni 4. Ja kui te nüüd tahate näiteks kontrollida, võtame siit sellest meie vahemikust ühe arvu, võtame arvu 1. Paneme siia 1 korda 1 plus 1. Tuleb kokku 2. Paneme siia 1. Saame 4 korda 2 on 8. No tõepoolest võrratus kehtib. Võtame näiteks arvu 5. 5 meie lahendi hulka enam ei kuulu. Võtame 5. 5 plus 1 on 6. 6 korda 5 on 30. Jätame meelde. Nii, 5 plus 1 6 ja 6 korda 4 on 24 ja 30 loomulikult 24-st väiksem ei ole. Nii et, näete, see ei ole nüüd mingisugune kontroll selles mõttes, eks ole, et aga me võime ju tõepoolest võtta mõned x-i väärtused nii sellest piirkonnas seest kui ka väljas pool piirkonda ja vaadata, et mis siis juhtub. Ja noh, tägid ise, et tõepoolest nii tuli meil. Et kui võtame piirkonnas seest, siis võrratus kehtis, võtsime väljaspoolt piirkonda, enam võrratus ei kehti. Ja loomulikult nii peabki olema. Ja selle võrratuse lahendi hulk siis näete ongi tõepoolest vahemik siis miinus 1 kuni 4. Nii et see midagi väga keerulist ei olnud. Riigieksam üles on aastast 2019. Näete, me peame lahendama võrratuse, nii jällegi pange see võrratuskirja. Ja nüüd küsitakse veel. Leidke selle võrratuse kõige väiksem täisarvuline lahend. Vaat see on selline veidi riukalik küsimus, et siin võib väga kergelt alt minna, kui tähelepanelik ei ole. Nii et eksami ülesannete lahendamisel peate olema kontsentreeritud, muidu vastasel juhul hajameelsuses võivad tulla igasugused naljakad asjad, aga asi tegelikult on naljast kaugel, sest punktid lähevad kaotsi. Nii, kes tahab hakata iseseisvalt lahendama, siis paneb video pausi peale ja meie jätkame. Nii, lahendame ära siis selle võrratuse. Näete, mõlemad pooled, selle võrratuse mõlemad pooled ma korrutan 12-ga. 12 jagatud 4 kannab mulle siia laiendaks 3, nii et tuleb 3 korda 5x lahutada 6. Ei unusta siin seda korrutamist. 2 korda 12, 24x. 12 korda 2, 24 jagame 3-ga 8. Vot sellised arvutamised me teeme peast, et ärge jumala eest otsige oma kalkulaatorit jälle seal eksamil välja, ärge klõbistage, te kaotate aega ja vajutate veel jumal teab kuhu, siis saate tulemuse ka, ei tea missuguse. Avame sulud. 15x lahutada 18, miinus 24x, 8 väiksem või võrdne. Loeme kokku. Näete, 15x, 24x tuleb miinus 9x. Me selle miinus 18 viime üle teisele poole, läheb plussiga, nii et 18 ja 8, 26 kokku. Ja pange nüüd tähele jälle, me jagame negatiivse arvuga selle võrratuse mõlemad pooled. Mis juhtub? Juhtub see, et võrratuse märk muutub vastupidiseks. Ja me saame, x on suurem võrdne miinus 26 üheksandikust. Ehk miinus 2 ja 8/9. Ja nüüd, te võite teha endale ka abijoonise. Kujutage nüüd arv telge ja pange sinna siis arv miinus 2 ja 8/9. Eks ole? Ja sealt edasi paremale poole tulevad lahendid. Mis sugune on nüüd kõige väiksem täisarvuline lahend, mis tuleb? Loomulikult on see miinus 2, eks ole, sest kui me sellest arvust
liigume paremale poole, siis me kohe jõuame õige pea arvuni miinus 2. Nii et näete, oli siis suurem võrdne, nii et näete, tuleb siis selline pool lõik meil, eks ole, nii et miinus 2 kaheksast, näete, üheksandikus kuni siis lõpmatuseni ja kõige väiksem täisarv, mis meile sobib, on siis miinus 2. Nii, ja selle ülesandega on meil kõik. Nüüd, ma panen teile ette mõned harjutusülesanded. Lihtsalt sellepärast, et siin on terve hulk selliseid võrratusi nüüd, mille lahendamisel väga sageli eksitakse. Märkige need võrratused üles või pange video siis praegu pausi peale ja te võite nad rahulikult ära lahendada. Mea loomulikult ei hakka nüüd ootama seni, kuni issanda päike ükskord looja läheb ja teeme neil lahendamisega hakkama saate, aga kohe hetke pärast näete te ka vastuseid, nii et see lahendi hulk tuleb siia ette ja te võite selle lahendi hulga ilusasti kirja panna ja siis loomulikult aga noh, selle lahendi hulga näete te siis, kui te panete video pausi peale, lahendate ära ja siis jätkate video vaatamist ja nüüd need lahendi hulgad siin ükshaaval tulevad ka siis. Esimese võrratuse lahendi hulk näete, miinus lõpmatusest miinus kaheni sobivad kõik arvud ja alates kahest kuni lõpmatuseni. Teisel võrratusel sobivad arvud on miinus kahe ja plus kahe vahel. Kolmandal. Pole mitte ühtegi sellist x-i väärtust. Neljandal. See vastu. Sobivad kõik reaalarvud, ehk kogu reaalarvude hulk. Viienda võrratuse korral. Näete, tuleb lõik miinus kolmest kuni 0,5. Ja viimane. Viimasel võrratusel on lahendiks ainult üks arv, nii et see on ka selline arukordne juhtum. Näete, lahendi hulga moodustab ainult üks arv ja siis pannakse tema kirja niimoodi. Rohkem ühtik arvu ei ole. Et kui te ei usu, siis te võite seda võrratust korduvalt lahendada, aga iga kord te jõuate siis selle sama tulemuseni, nii et näete, nii see lugu on. Nüüd võrratuste lahendamist loomulikult peab valdama, see teema peab olema selge, sest vaadake ka näiteks funktsiooni uurimise ülesanded. Kui küsitakse funktsiooni kasvamise kahanemisvahemike, siis te peate oskama lahendada nii lineaar kui ka ruutvõrratust. Nii et sellepärast ma palun, et te pööraks sellele teemale siis sellist piisavalt suurt tähelepanu, et juhtuks nii, et teile jääb võrratuse lahendamise ülesanne lahendamata, ja tuleb ka siis funktsiooni ülesande puhul mingisugune viga sisse. Nii et näete, teema on tegelikult tähtis. Aga sellega ma ka lõpetan, sest ega mingisuguseid väga keerulisi ülesanded ju teil ei olnud, ega eksamil ka ei tule, nii et selles mõttes ei maksa väga pabistada. Ja jätan siis seekord teiega hüvasti, kohtum aga õige pea juba järgmistes videotundides, soovin seniks aga teile siis kõike head, olge terved ja nägemiseni!